Saluton! Mi estas tiu, kiu nomiĝas... La la la! Mi estas klarigonta al vi, kiel facile lerni vortojn de la lingvo... Sol-Resol! François Sudre, la creinto de Sol-Resolo, klasigis la vortojn laŭ iliaj strukturoj. Tiel, la vortoj, kiuj konsistas el unu silabo, temas pri oftegaj vortoj. Nur sep silaboj ekzistas en Sol-Resolo, do compreneble la sep vortoi kiui consistas el nur unu silabo estas oftegai. La vortoi kiui consistas el du silaboi, sed du samai silaboi, estas usatai por indiki la tempon de fraso. Cetere, la aliai vortoi kiui consistas el du silaboi, kai ec tiui kiui consistas el tri silaboi, signifas oftain vortoin, compreneble. La vortoi kiui consistas el kvar silaboi estas ordigitai lau dek kvar kategorioi. Inter ĉi tiuj dek kvar kategorioi estas sep kategorioi kiuj ne havas duoblan silabon. En ĉi tiuj sep kategorioi la vortoi kiuj komencas per du temas pri la homoj, pri iliaj bonaj kvalitoj, kai pri iliaj nutroj. Ekzemple, signifas homa korpo. Signifas inteligenteco. La vortoj kiuj komencas per re temas pri tualeto, aferoj de domo kaj familio. Ekzemple, signifas sin lavi. Signifas domo. Sin-son signifas familio. La vortoj kiuj komencas per mi temas pri homaj aĉetoj. Ekzemple, mi bufado signifas malesperi. La vortoj kiuj komencas per fa temas pri kamparo, milito kaj vojaĝo. Ekzemple, fado labi signifas kamparo. Signifas maristo. La vortoj kiuj komencas per sol temas pri arto kaj scienco. La vortoj kiuj komencas per la temas pri industrio kaj komerco. Ekzemple, la signifas industrio. La signifas komerci. La vortoj kiuj komencas per si temas pri urbo kaj administracio. Ekzemple, si signifas urbo. Si signifas regi. Jen, mi estas priparolinta la sep kategoriojn kiuj ne havas duoblan silabon. La vortoj de la sep aliaj kategorioj enhavas duoblan silabon. Tiuj kiuj komencas per bo temas pri religio. Ekzemple, bonulego signifas klerikaro. BBC signifas kristnasko. Tiuj kiuj komencas per re temas pri profesioj. Ekzemple, re signifas konstrui. RSS signifas mekaniko. Tiuj kiuj komencas per mi temas esence pri konjunkcioj. Ekzemple, signifas sed. Signifas do. Tiuj kiuj komencas per fa temas pri saneco kaj malsanoj. Ekzemple, fa signifas esti dolorata. Signifas saneco. Tiuj kiuj komencas per sol temas ankaŭ pri saneco kaj malsanoj. Ekzemple, sol-la signifas piki. Tiuj kiuj komencas per la temas pri komerco. Ekzemple, la signifas aboni. Tiuj kiuj komencas per si temas pri administracio. Ekzemple, sol-la signifas justeco. Nu, se vi spektis ĉi tiun filmeton ĝis nun sen paŭzigi, verŝajne vi memoras neniun vorton de Sol-Resolo, kiun mi diris kiel ekzemplo, ĉu ne?
Do mi donu al vi trucon por memori solaresola in vortoin. La vorto domo estas en solaresolo. Do por lerni gin, cantu lau la notoi de ĉi tiu vorto. La vorto Kristnasko estas en solaresolo. Lernado estas multe pli facile se vi havas musican instrumenton, kiel pianon. Se vi havas musican instrumenton, mi consilas ke vi uzu ĝin. Se vi havas musican instrumenton, mi consilas ke vi uzu ĝin.